whare o sino. Koe ni ani aho ko whono e srawa mo womi e tau lotu, whakata e tau lotu. Eiki o siu peri wa tawata ina ki mautou. O tua o mo ui wha mānawa hake ki mautou. Tau potu o rei kātoanga ki mautou. Ene. Wake hime e whai aki a e tau. Maka te taiki ki e o. Whakawhetai ke e ki tau potu, nau ia, tiu peri ko tau lava, ko tau me te kina, lau I kuonga, lau mo ui, mo lau whiawhia, tala pungan ko au tia. Whakawhetai ke e ki uwhanga o e li e kina. Ka pōne ko tau muli lau ko ho tau kāinga. No fo I mai whakaloto whane ia e mana ope o mei. Whakawhetai ki e eiti ofi tō. Tō kai koloia. Aho ne puri ka kone ofa mai aki ia. Tau inasti ke tau hau alofa ia koloani tufa kau ai kita. Whakawhetai ki a tātai whe unga moi vai vai. Taka awhi he awhi. Awhia o whalenga o nuia. Ke tau mawawa he kua tau maali e ia. Ke tau mawawa he kua tā I lai. Alo kolau nau
Ala ko lau ni o tau topi. Tapuha Sihowa Sabat Toa Mafi Poto Bianeu Tuigoen Ves Hauing I Hau Sihowa Namai Maupuno Talia Moloto Umaru Epo Aga Fiona Goitoa Koe mafi, koe unuaru. Ia ko maoni oni a Sihowa. Ngai hoste. Pea ko whono a he wani mo mamani I he teunga rangirangi. Ko ho mama kune teke ai whapuri me he potkotope. Ia pea ilonga ha potu o kuiaia mama ni. Pea ku hola me ai ai whapuri kai hoko ia o mamangia. Nge koe wheholaki ai hahau me ngahi tolka vai me tomtomo I moonga ki o seni. Pe he ai wheholaki ai kauanga hala wanau kataka pe ao e whungani maarunga. Mau whawhitai ku hea koe kalawhiama nai mo whisia tōko ki mama I tonga. Kalo hono whakairi e tu pōuraki, mo I hou e ke, pea mo ne teke takatakai e whapaore me whanuani. Eo, pea mo whisia e ai kalawhiama ko ia, ki e ngahi pōtu ke he Pasifiki. Whanā whotu ai a tonga, e mama mo I lot whorafora. Ia o koe lau ai parofisai, koe tōki ori ve e ua, koe anga mo e siasi, kai malo he whanua. Pe koe tōnga anga ia e mau whawhitai, malo ko la koe whio mau hau king pōna. Tāhine kuini o whena tonga, kuina nas pau mo kao tonga. Maro la marere e prinis kalone mo hoe ke fonwa. Sta e la mari e presidente ka kroya have mo hata glot. Uda e la mari paremia o kamerik. Mo hoe kristo. No me mai me nga fonwa mo li mo tong. Uda e la mari o sesi. Lere ki mama fa kosperi mo fonwa. Ki whina ngare rei ki tōku ke mautu ota, mama whakosperi ho mau whanua. Ko ke whina ngare rei ki tōku ke mautu ota mai mo a koni, ki no siuperi taia moni, io, he koroa wharela. God bless our foreign and domestic dignitaries who have continued a legacy of diplomatic support for our small island kingdom. A small island nation, but mighty in its sincere dedication to God and country. God and Tonga are our inheritance, a gift given from His late Majesty King George II I. Upon the unification of Tonga, that this people and anyone who finds a place in these here friendly isles
will be the beneficiaries of knowing God and having a place to call home. A whi taulalo tari e mau whi laulalo tonu, ko he ko kalaisi ai le rei taha. Pea koe tomutomu e ai mau whawheta e, ko hifo aki mai ai mama monia, o holongi aha maulo tō mo maulo maari e. Whaka more more, ka pau tau ki tua tauna, e mau kātua ngani, ha mau tae to kanga ki hele rei taha. Haere mai hola maari e mau nioni e o pani hose vani te, ke ni hifo aki mai ha whekau, e whai nasa aki mau tolu ho alo ofa, a ke taria e mau whawhetai lo toni, ia Sisu Christ komo eki, moe whamu oi. Amen. sa me whakawhetai o e pompongini, lauia me te au ni mongo furu o ngā sa me te au ni manoa, kore ke tau lau pe i he whaunga anga mahini. Haleluia, whai e whakamalo o e la i hono a whio anga tapu. Whai ano whakamalo i he ata whono ha anga mu. Whai hono whakamalo aki aere o talupite. Whai hono whakamalo aki aere filo hape. Whai hono whakamalo aki asimpare pakihi. Whai hono whakamalo aki asimpare tatangi. Ilo ka hamea manaka ele whai whakamalo ia. Haleluia.
The Old Testament reading is taken from the book of Micah, chapter 6, verses 6 to 9. Let me sum it up in 2 sentences, and I'll read it in the Tongan language. What does the Lord require of us? But to do justice, to love mercy, and to walk humbly with our God. Toia Profeta Maika, le soni whakamotua, ke kātoanga malanga o e ahoni. Ono e wahe, te ulawa tu mihono no, ke no hiva o e vesi. Te uno ke a Sihova aki ai ha. O hu aki ki o tua o tau kakapa. Te uholo aki koa hangahi whailau moi fua. Hangahi pulu o kutautaha. E hoi fua Sihova i hangahi a whai sipi tangata. Iha mano i liva lolo. Te watu koa hoku ulu aki. Ko hui koe ku whai hala. Ko hui koe anga hala a hoku laumali e. Kone whakaha kia te koe tangata. Ai mea ulelei. Io, koe haa mea eke. E Sihova kia te koe. Ka koe whai whakalao. Koe manako ki he mea si. Ea ke taka. Anga vai vai. Io whengai moho o tua. O kuongo ngā mai ai leo o Sihova ki e kolo. Te a koe poto mo ni. Tene sio ki huafa. Wholofola tonu e. Mātau eiki.
son, ko le son ho no ua. I he pongpongini. Whai a me rakitohi a Paula, Korinton, ke siasi Korinton. Wahe taha ua, vesi raki, i he vesi fitu. O ku hau me i whe ai whakaukau koe ni. O tau ilo pe koe tau tui au hau me lau maari. O whe ia lau maari e, o kui he wheitu kotoa. Ka wia e wheitu i loto i atu ki tau tolo, ai whau he o tua, koe meeting place ia ai lau maari e o ki tau tolo. O tau ongo i ho tau mafu, o tau awe ho tau mafu, o tau ofa. Ka ihe e tau whakaukau, i ho tau atamai. Pea koe mea koe no tau i koe spiritual heart. O whotunga whe ai loto koe o Paula, ki lama ke ake hake ai whakaukau, ai lau maari. Koe whahinga loto o whakatō ki laro. Koe loto o kumolu, o matatani, monuia ato. Koe whahinga whakatūtu, ke ui, ki tau ilo ai mea koe ofa. Ke tau ilo ai lau maari e ko ofa i. O ku li taula ai o tua motonga ko hok tofia i he lau maari. Pa ku ka i mai ki ai ki he lerei taha. Koe taulangi a o toi ai mai tau lea e taha. Koe tonga mo unga ki he loto. Koe mate maa tonga. Koe ngahi mea ia taulangi mai i he o tua motonga ko hok tofia. O tau ilo whe ai whana mai koe ni lau maari e koe ni. O ka bau kai ke tui o tua. O mei nei mate pe koe mei mele mo koe kaila sisu ke moi. Ilo he toka kotoa. O ilo he kau lotu he nau whakalau lotoa. I he naimu nau lotu whakalongo ai. Koe whana hake ia e lau maari e. O ku hake ia ki ho tau atamai. Pea whakawhotunga lewa ai whakaukau ai lau maari e. Koe whakaukau a Paula. Pe koe te whakaukau ki he ku lerei taha. O whakawhotunga mai koe hae whahinga ata mai. O whakawhotunga mai ai ai whakaukau ai lau maari e. Wata mai o mama. O whakapapa. Koe ngai leiso ni ka ato pe tau ako he loto whare o whonua. Tau sio he whakakui. Koe nau moui, koe nau ofa, koe nau karusi whai moui, koe whakasino mai pe ia a lau maari e koe nai tu kia e whonua, muhaki kia e whonua. A ia koe le soni koe ni na e tohi koe Paula. Koe whana mai a lau maari e, ki he loto, whakasino haki he whakaukau a Paula. Koe whakaukau a Paula, ka koe whakaukau a lau maari e. Ka te lau a ta lewa ai raktohi, koe wahe tahaua, raki i he fitu. Pea koe mea ki he ngahi mawhai, whakalau maari e, o kui kai te uloto ke mou noa kai. O mou ilo, lolotonga ho mou hi te ning, nai taki hei ki mou tolu ki he ngahi ai tori ta e lea. Ha mea pe e taki ki mou tolu ki ai. Ko ia, o kou whakahātu. O kai hataha, o whakalea e he lau maari e oi o tua tene pehe. Koe mala ia a sisu. Pea oku i kai hataha, tene whaa, kua aki o pehe. Ko sisu koe eiki, ka i he ene lau maari e maori oni ia. Pea koe, o tuwha kehe, ai ngahi ke resi. Ka au taha ai pe ai lau maari e. Pea tuwha kehe, ai ngahi laka ngā. Ka oku taha ai pe ai eki. Pea tuwha kehe, ai ngahi ngā awe. Ka au taha ai pe ai o tua aia. O ne whai ai ngā awe kotoa pe i he kakai kotoa pe. Ka oku tuku ai whakahaanga o lau maari e. Ke tangata taki. Tak pea ke ama malo si isu koe ni kou mau ai mai ka te purea te hufanga tu pe i he tamasi tonga hai koe ni ko si isu o whala hiat ke whanau ako
tō loi mata e kisi atu i he pōwhaka fia pō. Nau fia, ka koe whakahoko mga te sio me nau ngāngana e tō atu, kai ki toi whai fuku. Ko ofalahi atu ki he whai ako, me tonga hai sipola, ono loi mata kua more ono reo. Kau ki ai whaku mo e kau ngau e waka, mo e kau kapten, o nau mea he, whakamalo atu, kia kapaliku, ki he taki le rei, la mai ai whatongi alahi. Koe whakasino mai ia, ai whana koe ni ai lau maari e, o tau te he i tau tolu, e tau whakakau kau, ka koe uhi i he tonu ho tau loto, o e tau whakau kau, koe whakau kau le rei taha, ki he le rei taha, mālo whakawitai sisu.
tolu, toi me kosperi na hiki toi sione. Sione mai tā fitu, ke roa pembe vese no waki, ke vese no tātaha. Kosperi na hiki toi sione, vai tā fitu, raki ke tātaha. Ai au pē ono hiki tohi. Pea kua whai e sisu e ngahi rea ko ia, pene tangaki hake hono ki he langi, o ne wholofola o he. Ala tamai, ko hoko sia e taimi, ke whakalangilangi i ho alo, ko hi ke whakalangilangi i he alo ai a Fiona. Hangea nā ke tuku ke teia e pure, ki e kakanu ko toa pē, ko hui ko mea ko toa pēne ke whaki ke te ia, ke ne whaki ke te kinau tolu, ai mō i tāngata. Pea koe ni ai mō i tāngata, ke nau whai, ke ilo koe koe o tua mo oni pēta. Pea mō sisu ne ke whekau mai, koe misa ia. Ko whalangi koe i mamani, he ko whakaosi e ngā aue nā ke tuku ke te au ke whai. Pea koe ni, ala tamai, ke whakalangilangi i au e koe. He whakatahambo e a Fiona, a ke a langilangi nā kumao, he te ki tuku a mamani, e ku whakawhia ngai mo koe. Ko whakamahino ho ua whake kakai nā ke whaki ki a te au, nei mamani, nā e o aki nau tolu, pea neke whaki aki nau tolu ki a te au, pea ko nau tau hi o wholawholan. Ko nau i loeni o mea te koe e ngahi mea ko toa pē nā ke whaki mai. He koe ngahi rea nā ke tuku mai ki a te au, ko tuku ke te nau tolu. Pea ko nau tari ia, e ko nau ilo mooni, nā ko hau mehi a Fiona. Pea ko nau tui nā whikau mai au e a Fiona. Ko whakakore kore au, ko uhi ko ki nau tolu. O kui kai ko e ki whai, ko uhi ko mamani. Ka ko uhi pē ko ki nau tolu, ne ke whaki mai. He o ko o a ki nau tolu. Io, ko e ko ngahi mea ko toa pē o ko au. Pea ko ngahi mea o ko au. Pea ko whakalangilangi au i te ki nau tolu. Pea kui kai te ukei i mamani, ka auku i mamani e tunga meani, pea ko eku alu aku ki hea Fiona. E tamai tokta, ke tauhia ki nau toloni i huawha, ai huawha ne ke tuku ki e te au, ko hui ke nau taha, o hange ko ki taua, ka mori ke tau mai tambiai. Mare koe ni, kai mohawa. Kai lotu whawhitai o e si pēri, tai ama. I tā matu. Whawhitai ka te whawhitai o malau maari e. Me tā noa si pēri tai ama ni. Me tā noa ia mei langa. Tāma tawa tai nai ia kua tawa tai nai ta tau o e whatawa tai nā whai mei laki. E tāna poto ia kua ha poto e ta tau ka mai poto o e a whia. Tawa mai e palofita ko mai ka mawhita e o loafi ai ke tau pengari ko poto hoi. Tokanga ke whai whalao, whai whakaunestu tone, malako e whai mesi, ke tokanga be mafi, tā e oloafi, o whawhenga e whawaiwahi e ao e o toa. Mafi tā e oloafi o ke te ane ma winga ake. I langi, i whakaiki hiki, o e o toa.
Koe poto mo ni whawhitai, pete e whawhitai ha mawa maari e. Me tala whaonga e whanua he ko hai a kui kai whi poto. Nā mo e lotu mua o tala he tala whaonga e whanua na ia e lo au. Whaapapalahi ki e lo au. Au whenga ai ka wako ke puke ngā hitohi pia eke. Ai whakaeke eke pe ko hai e lo au. Mahina pe ka mafi i tā o wafi. Ko ia wafi o he tala ni. Ko lo au ia. Ko lula fua ia. Ko e tonu ia. Ko e ulunganga. Ko e nao whakatonga ia. E whawhitai, pata e whawhitai a maulau maari e. Utala mai e poto o Salomone, ko e fufu mea, ko e mea ia ai o tua. Ko e hakure o e mea, ko e mea ia hatuhi. Whawhitai. E to e whawhitai o maulau maari e. Iai be uhinga ia ki whia e tahini ko rupe pao ane awhi e kātanga. Mea e be whanua kui kai koe ne mata pure lahi be honau aho. O wea uhinga ia ki whia e tahine. E koe whotu wako koe nau ia o hatui. Ia mau whawhitai. Petutu ne ula whai po ono. Koe tala ia ngā tau whanonga mai ai. Kai kamata he. Whalala ki o toa. Ake ai kotoa holoto o nā whaki ki e poto o. O te ke lau e koe mawhiu ke poto. Ka pasia ki o toa. Ka ke awhi me kovi. Koe tala ia. Koe a ko ia. Koe poto ia. Koe a pasia ki a atonai. Koe ia poto. Koe a whipia me kovi. Koe mama ia. Ia mau whawhetai. Mawako behi ko ispure anga. Ko mama loa e ngai api tālao e a ko. Ka mau whenga be ke poto me i olunga. Koe poto ia ulau. Koe poto ia utainata. Koe poto ia o whahoi fua o toa. Ia pehe ai whawhetai malau maari e, koe wia koe whainga maari e koe. Toi whamanatu ai i siasi mo e whanua mo e kuonga. Au ke whie poto a pasia ki he otua. Iau behe mau mawhana ka kai anga hala ko mau tōl me atua e siasi mo e whanua ke wholwhala mai sisu. Ko ilo, ko ilo e tamai, ilo e alo. Ko e tau moa ia mafi, ko ilo ia taingata. Ane ongo ai ke ai peke mau taha. Ai ke hange koe taha e tamai pa moe alo. E pehe mau whawhitai koe kātangani. Koe kātanga tala o tua pe. Koe kātanga whalanglangi o tua pe. Koe pāpe kua whao. Koe pāpe kua whao. Moko i bea e whinangala o tupo e ulawha ai a tonga ko whanua poto o e tai poto, ai ke poto ai ke apasia o tua e be mau whanonga kai ke whia maari a mawhi tā o afi a matai tohi ka whenga ke mau hano matai tohi
kai ke fie maali e panonga hanga i kakala e mai ba e osi ko le tau mo agilangi ko no api alangi ko api e kau poto e be ai tamai o iki e foa ne malanga i o fofola a fie o tu pau ma mo e fonua alo e iki ai e ne kakai tai poto ko mauta o ke ako i be ke mapato ai a fiona to taha pe a langangi mo e whawhitai wa whapeho alo si su kalais ko mau whamo ui amen Kore ke uwhangatu e whataku o a whakpea me he poto tapun a dai whawat wa ta wahi whanongo o e whataha kuata o e kuata sune e whahako ia e aho fulmahino o siulaini i saionen pe o li pāma ki he kuata e whahako ia i e sabat kahau whataha whakoro a koromotua a koea pongpong hili ai loto e whiawhi e kokoro fōu e whahako e tau whataha whakakoro i he karo whiamba e puef hili e whailoto i e mea whai ki a pongpong e whahako e whailoto a e ongo kāinga loto o e whailoto e muri a e whiawhi hili e maranga i mea wai i e hoa o e se toda. E kamata e pōlot whawheta o e siuperi taia moni a e whiawhi i e taini hawhea whitu. Tā rake e hoko e ono e tā rau i e hawhea whitu. Koe mai koromotua ko akato ho mou pōlot konvenisi i e hala wawe a e whiawhi i e hawhea whitu. Kora ki e putua e taramo o tō o agato mo whataha i kau whiamba e puefi hili a e whailoto a e whiawhi. Maro. Koe ua e hiwi te tau hiwi ai e pongpong ni. Koe whangau ki wanga fua e tū. Kau tau hi manu. Moke i he toa. Whangau e ki wā kataki. Tau whamalo mua. Ngau e o tau kapua. Au ai vi ono ni ma ayanga lang ia ngau e he tau o lang vai ki tau tolu mama whakatupu ai ngā kilu i whetupu. Ilo ai ko nau kotoa.
o ui pe o nau hingoa. Te mao tali ai pe o whai ai a ue kua wahe. Tau hei hewa a mamani, ai tu utai ai o tua o langi. Mua hake pe, i pai ki taua. Kone whakatuu ki mua. Ke oa na nau hiwa pe, ka katau li oa o toa pe. Mone kaha ki toi tangata. Ai mea o kurerei. Io koi ha ai mea o kukeki e Sihova i te koe. Ka koi whai whakalao, manaku i a lesi, e a taka na vai vai i o whiangai poho o tua. Tapu mea tua mafu. Ka koe na awhio, ki ki tupo wana. Tui e o tonga. Kuina nas pa utu waha. Ka puke tahi ne Princess Pure. Sala te mawhire, e ore tuita. E maa e whare wha mreof. Ka puke a loa tuita. Loa whiala kepa. Mai hawai ki nao pere e whanua. Ka puke hei pare e mia. Ona bolu huaka o meiriku. E maa e tokon pare e mia. E ka umista katoa e kabineti mou mea hei. Tapu ka katoa kalofiana. E maa whare a wha. Me ka whare o e whanua. Ka puke he tangata e Kristeni e siasi ue Siriana. Ka maa e tangata e Kristeni e siasi e Tonga. Katoa e kautaki lotu katoa be. Mo whai hana rotua mo whia. Ai whanua. Whapapala. Ki kau muaki o whai mata. Rei ti tuna whiala kepa. Rolo hea te pong niwa. Ke rep, pori vatu. Ka pehe ki kau muia ki katoa. O ulonu ku heni. Pea ma mea mai. E o wau whawhita, o tongtongini, i ngā lua pē. Ka tāpuki he seitai lahi, e sesi o tonga, e moi kau ngā whakahapu whatongia. E o wau malanga maalari, o tau tahai.
Tapu ke pule. Ea maalunga tonga me kau whai ako. Mafta e waf. Ea uma e whana waka katoa pe. Awa te whakapū ke si ngahi mātu. Whai ona fuasia. E ngahi tapungia e ngahi ahu kātanga koeni. O tau kau ki ai. Tala moa whaki a whakatapunu. O kore ke ngā mua rea o whai mawhua, ke kawala e whatongia mawha tuki tuki. O whai raki whakaporoa i a koeni. Welcome to this special service to commemorate the 75th anniversary of Tonga High School. Tonga High School's life and service to Tonga and the world. The school is relatively young in comparison to colleges like Tupou College, Tonga and Queen Salate colleges. But we have made a huge impact in all areas of society, here and elsewhere. Our alumni members have served and are serving in various disciplines and professions. And they are also found in unexpected places like the church. And there are many of them. As we gather to mark this Diamond Jubilee milestone, we encounter waves of memories. Some are sweet, others not so sweet, but they are memories nevertheless. Memories that carry our stories, our disappointments, our dreams, our hopes. Memories that inspire us to keep moving forward till we bring to pass the grand vision that has been placed in front of us for 75 years, namely, to the best. Ki hele reita. And before I switch back what Her Royal Highness referred to as the heavenly language, I would like to share with you a brief snippet of my reflection in English. My Diamond Jubilee reflection will be based on the reading from the prophet Micah, chapter 6, verse 8. The first part of our reflection this morning has been done by the representative of Australia. So Micah 6:8 reads, "He has told you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, and to walk humbly with your God." That's the New Revised Standard Version translation. I have borrowed as a theme a phrase from the Wesleyan tradition, because I'm Wesleyan. The best of all. In Tongan, koe mea te pūwe. Koe mea te pūwe. And the theme invites us all to ponder two key points. First is the idea of Jubilee, and second is a prophetic perspective from Micah on what it means to be the best. Jubilee is a transformative concept because it is the culmination of the Jewish tradition of Hashabbat, or the Sabbath. The Jewish calendar requires that on the seventh day of the week, it is a Sabbath to the Lord, and everyone must rest, including animals and servants. This weekly practice becomes a seventh-year requirement, known as the sabbatical year, where rest is extended from a single day to a whole year. And at the end of the seventh sabbatical year, they have the year of Jubilee. And the year of Jubilee does not simply demand rest. It presents an opportunity for restoration and renewal, where outstanding debts are forgiven, where properties are returned to their rightful owners,
where slaves are set free, where land and natural environment are allowed to regenerate, everyone and everything within the earth community is given a new lease of life. Jubilee is a chance for a new beginning. Whakatai, me tau kau he au, he a kau he kātoanga o tau whia. Koe langa mamau ngai kōnga hana whā, o whitu mo fū māni mata. Koe whakatū me whakamaunga koe kihe le rei taha, kau hi, ke tuku fua ki ai, ai ako, ai mo ui, ai ngā aue, ai tau tangata katoa pēte nau mau e whenga maari e ki ako, e ako maarunga atonga. Ke te ria nā taku ko te sani tungua. Te kau he pōre he fua o ako ngā. Ko tai mārea e whanua mo loko. Ke te unga i makita koe tua mo mea vare. O kai mo utu ngaki, kano ngahi tā pōra. Ka venga maranga e honi, koe mea te pūe. Koe mea te pūe. The best of all. Koe koe whakaukau pe e ua kou tukanga ki ai, whakawā marang koe. Koe tala a siuperi, koe tala o lere. O tau marare a hane a makamaire maho inga a siuperi tai a mani, te a kāo ke tau whiu lamaki, i e whakaukau a siuperi he maho inga whau. Koe tala a siuperi koe oki me kātoanga ha siu tala noa ke ari tiko, wahai wani mā. I lau taini whakasiu koe aho hono whito wike, koe sāpate. Koe tau hono whitu, koe tau whakasāpate. Pea koe tau hoko he tau whakasāpate hono whitu, koe tau siuperi. Ia sāpate whakawike e utala te mālo lo e taha katoa ka uhi, koe aho ia e ki. Pea ke oange ha mālo lo ke taha uonga sia, moia o kuunga ngā. I he tau whakasāpate, o oange mālo lo he tau e taha. Ke kau pōpula, ke whangamonu manu hu whanga whakatapu, pia moe kere ke whakaake ake, mo kumi hai fō. Ka ia tau e siuperi, o ki kai koe mālo pe, ka hono vete ane, hono whakamana wahake. Ko ha pōpula, na tukuange ke tau tai. Ko ha moua, na e whekau ke whakamore more. Ko ha kere ko te mau ke uhi ke moua mai a taha, na e tūtūni ke whakafoki. O ku whaki e siuperi a whenga maarie, ki he mea katoa pē, mo e taha katoa pē, ke whai hakamata who'o. Koe siuperi tai a moni tau mawari, o ku tāu ke pehe moia. Koe whenga maarie ke vete ange na haki, o ku ne no te kina ki tau tolu. Ke whakamana wahake ai a ku tau mia ke ne mau ka mana o who'o. Ke tofa, haalonga o who'o ke tau raka ai, ki he kahau. Pea masiva whau e tau siuperi, o ka kai lava ke te ange, i kai lava whamana whake, i kai lava, kai ka mai whō. O tau whahue kina he tau whihui e rea koe. Sa i peho ki kai ke ngari tonga high school, o ka māpune. Kai koe. O ku hanga e rea koe ia holoke mahu inga i sone, ne tofa mai a koe. Koe whahinga hua kune whinga ke ufi i kai lava ke tau whakama opo e tau ngā. Koe whahinga hua kune whinga ke whakatonukia ai tō o ngā where mo whafu. Ia tau mārari e siuperi tā moni o kou pore i ki tau tolu ke tau tofa hahala mo a kena. Ngā au e who'ou ke hapai ake e pore na e tuku he kuonga hano whā mā ki tau tolu. Ki hele reita. He mi kai tāu mo e rei taha ke where mo whafu. Pea i kai hoa mo e langi loa. Ko tau tai maare ai e whailohi mo fisi. Ka ngā whau omi mo ki tau wā ke mo ui mo ngā ua kai ua pe ko kakai. Ko mā po opu. Pea au ki he tau poto o e rei. Ka haa e rei ko ia. Whakaukau hono wai e malangoe ni ka hanga ki ai ai palawhita o maika. Ka mātā ke maika ki whiri koe ni. Te unu ki a sihova ati ai ha.
O hu aki ki o tua tau kakapa. Te holo aki ko aha ngai whelau lau mo i fua, a ngai pulu o tau taha. E lawa ke whakarea o te hei, koe hā koa le rei taha ki o tua. O ku whakamatala ki ko aha koloa o ma, te koe tuunga. Maari e whau e tari. Ko ne whakahaa ki te koe tangata e mea le rei. Hā mea u eke sikova ki te koe a koe whai whakalao, manako ke me si, te taka na vai vai e whiohi, mo tua. Rea ngiri koe le rei. I e whakamotoa ku ne kātoi ai ngahi uhinga laha, pia whenupe me koloa moho pia lota. Pia u kau ki hene ngahi whakaukau e manu meri, a re koe kakai e o tua me whakatupu. Whakawhiawhia, whakatū maaria. Koe ngā ue whakamasiwa, koe ke re rei ia. Mea ku lau lo taha, ki kai ke mei le rei, a koe ai ke ope ai le rei. Koe koloa ia moho, wheunga, mo whenabasi. Koe nonga, me anga malu. E ono tumu koe mau luta, whakaulunganga, rea whapitania, integrity. Koe taimia, ko kau halataha i e tau rea, mo i tau ngāo. Ko whanonga whakataha i ho tau mutu, mo i tau tuhu whanga whatau. Teo ki kai kena whitaaki. Koe ngāhe kaloa e ni whakauho aki a whakaukau whakapaloa whita e rei. Teo koe whu ngā whakawhaia o ku hau mo e pore e tau mo ui atu ki he rei taha. O ki kai kena uki pēr e rei he tawhake taha, ka i taka o toa pēr. Pēr ki kai koha mo ui loa tolu pēr. He kulahi hake a ngahi turiki e tau mo ui, ke whaihono whangingi la o hange tofu e nāu e tai anu. Koe rei ko ia o ku ngāhi ke whetapaki, ke tolonga. Pea te taua e pēr, pēr whē poto ku te tua wakai mei ai, o kei hā kino i whie, he koe makamahu inga, na e tonu o hano tongi. Mēna me whoki, lahi tau nihi ki whia mao pēr, lahi no tere te rea mo whangingi la. Pea ta wo whainga taha no whangingi la, pēr tuku ai ana o sa tau iwi. O toki hono ake mai, he palawhita o mai ka ano ki whakasani sani, o ele rei ake whatongia la lahi e tau. Pai whakalao, manako ke he mesi, takana vai e whia mai mo i otu. O ui kai hale rei e ata mihe mo ui o ku manako ki whaitotori. E mea fua tau potu. O ku whelupe e whaktaukau e whaitotonu ai i kai whiriwhiri mānako, ai wahe tatau, ai toka i, te moe ngahi, te moe tokanga i kina, e masiwa mo i mūlalo. E whatongia e taha katoa pē ke tau kapo e whai e kina, ke hiki hake e tau ki lalo, pēr holoke ngahi kau āmu ne wahe e tau no fō, a lava tau whamaa o, mo tau whamaa na waha. E fulu tāma kia e tau mea katoa, rea mo e ngā ue, o ka masiwa whaitotonu e tau mo ui, mo e tau whahapu whatongia. Te koe whaitotonu o ku tapo e hūmata miu. Te wikai lau tuunga mo koloa, ka ko whai ki taha katoa pē, i he taimi katoa pē, i he potu katoa pē. Pē toki lawa, i tau whai e tuunga, ngā whahana ua o me palawhita. Manaka, ki whai nesi. O ki kai ala maa vai a le rei, mo e whai whakaatu i he taha usi he fō, mo i ria kina. Ko e ana whakaatu ai. Rea ngā ake maika ki he whai mesi, ko e rea mahe nia kune whakamatala ai manawa ofa ai o tua mo i ne kresi. Ko e koloa ia u kai lau tuunga kau whai tuunga. O ki kai toki whakahoko ia kau hi ko hale rei whai mai ha taha. Ka koe mea le rei taha ia ke whai. O ki kai tatari, a whakaatu ia ke urotu le rei, ka utoki inasi ai. Ka u whakaatu iau ke a siri e kule rei. O ki kai nofo e whakaatu i ke lamakovi, ka kune pātolo aki e ki hi koloa o tau mau. O ki kai mau ino fōa e whakaatu i he tuku whakaholo o ki kai ki ao ngā. Pea whahenga tui biri tai o mua hange ha whaare si. Ka kune whaa fō mo hiki haki, a rea ki nā mo vai ke whai hana u whakaatu maari. O ku mua hake ke he taha whakaatu i ke pakiua e me toka maa, mo i masiwa i he eke
na ke ako he ako whee. Pe siasi ke kau ki ai. Ko hai taha ke o whai. O ki kai ke tau whakaatui ke pure. Ka tau whakaatui ke whakamaa anu mo ui. O whai mo fua whakaatui. E tainu e tau langa wai wai. Me tau loto toa. O ke konga whaasia maranga. O ki kai hale rei. I he hikisia. Ka i he loto tō, mo whakatō ki lau o ao tua, mo i tangata whakatō wasi. O pare o anga vai vai, mo loto tō, hau mo i ilo, a haku whakangata ngata. Ke wikai ke ulawa ai mea katoa pē, o wikai ke tau kei mo ilo ai mea katoa pē. Ka i he tau whetaki ni mā, o ku luku ai, he tau mālohi ngā, ke pātoro atu, he tau lerei, whakaluku fua. O hau whaki mai mooni, o ko umo ui, ke uhi ko koe. O ku ke mo ui, ke uhi koa. Pea i kai lava, ke tau mo ui, o ataa me tau whekau atu. O ku whakawhai mo fua, e he anga vai vai, ai whefua aki, me tau mahi ma whasia. O ai kona he anga vai vai, e alau maari, e whea mo i aki, e whetaka i aki, e whewhalala aki. Ke uhi ke nofo ka aina, a ki tau tō. E ka tau ka hiki sia, e tau muu ai he pore, ke lau ngā ue, te whie e ki, ke loto tāngi a, o whakawhāswasi. Mori moi e loto whalala, mo si e toko. E ki tāna o koe, mahaini me toko lahi, tāna o ke poto karisi, sōko tesi. Tāna o manu kau ngā tangata pia, a hopa e manu kau ngā tangata. A mata whai tāna o whalawei me take. Ia taofi e he poto e tangata koe ni e eke ani. Ko sibi aki ho tala noa, a mea sibi la lahi e tolu. Talage e he tangata. Mea sibi e tolu ha. Talage e sabla tesi. E taimi ka tabe o ke teua ke whakahau ke tala noa, kau ke taha. Pe whakahau ka ngā ua. Sibi aki e whiki e tolu koe ni. Oku mooni nai, oku lelei nai, oku aunga nai. Ka bau ho tala noa o i kai ke mooni, o i kai ke lerei, pe i kai au, pe tau he mori hau tai mi e whanamai. I longa harea pe ngā aue, sivi ake a mooni, sivi ake a lerei, sivi ake a au. E tau kāta ma siuperi ko tau whakahoko, ka whenga maari e ke tau kautaha mape i whaou, ko tau hala ke kaha. E ahi sivi ake e tau rea mo ngā aue, ai tolu mea sivi a maika. O ku whai totonu nai, o ku whakaatui nai, o ku whakatau ki lalo. Ka wau o lawa, pe tau hoko atu. Pe kau i kai, tau wako ke poto he whai totonu, poto he manawa o wha, poto he anga vai vai. Koe mea te pue, ke tau unu atu, kai aua pe ko tau au sia, ai rei taha e ui me ngā. O whātwhau ke mo afiona, kai ni Princess Pure, eik pare nia, ko e ke whanua. Kai pehe he haka tutuku katoa pe, te moi tala manu. E manu i ai pe, haka maalunga tonga, i ene whanonga ke siupe li pāti miune, koe senturi. Te ke āmai pe maa e tua, e tonga whaki. Amen. Au koe hiwa, whaangi au, hiwa ngā whuru mā tolu e himi. Moro mori, me haki ki tau ni. Ui ai hakeri anga, siriwa, houla e malata, ngā himea mahu inga, ka koe whenai ai whunua. E mau ai koula tuki moa, ai poto mo ia.
folofolani, koe nofo apasia mai, ko hono hala ia, e koe whaari aki e, ai ngā ue kovi furi pē, koe poto mo nia. Tuku ke pore a mamani, e ne ngahi mea masani. Ai poto pe o taimi, a aku pe ai potoni. O e awhi ai pe ki he kovi me he kovi, mo e nofo ki he eiki. Italia whela o lau na whae alo o Sisu Place. No kau ngā nasi ai mā peta. Mo i tu peta. Whae au mau wha mā ho. Ia tau whae mau kala. Ke ka. Wā wha alo o Sisu Place. Amen. O tau taha e sino kalaisi neo mo e tau ke he. Ka pāo ke kai ke tau ofa, ke tau kahoua aia, ke tau mata ki ai. Whewhe ai ke tau lau, ke tau ofa ki a tua tai hāmai. Ke i e te mau tolu ai marino ai o tua. Nā, ke tō taha ta whānto matau, whai ke a tau, tau hopa. O wi heni ai e ki. A pai ha
ke o mahi o tō. Tau whamaro ki he iki ko tau o tua. O mau whamaro atu mai kakai o tau pe langi mo mamani ko hi ko Sisu Klaisi. Ai ane ai ka kanu, he kanu kato e tai mi. Ai ane a fio e wau loto loto ngā whonu kresi mo poni. Ai ane talang fua o au he na pikia he kolosi. Pea toi tuu ki ona langi ki mau mau ai o wi. Ko ia mau fua atu me whakawhitai ia ho wafa langi ia. Kaya Fiona, doa e whamaro i ho whaki mai i palo o Sisu Klaisi. Ane Fio i pō lau ki i, ane tō mā. Te hiri ni whakawhitai ia, ane pakipaki o atu ki ni kaua koa ni mea. O tō e na kai whaipehe mō whakamnatu. Te whakere toa e pūhire o muhe. Te hiri ni whakawhitai ia, ane o atu ki ni kaua koa ni mea. O to toa e nungi ringi mā mō tōru mo i tōra. I longa ha mō winu ia. Whaipehe mō whakamnatu. Are mai lau mari man on ga hok ga ma ma wai ni koe ni te ma tolu ko ma ko mo wi mo ipu e fa mo wi. No taki ki ma tolu ki ma hok ko sino beta. Te ke ma tu pre ki nai e ka no kato ka lai si. Ai a ko u. Ni kai ki ma u no mai. Ke na ma fala ke ma ma. Kai ho a fa. Ni kai ki ma ka ma ka ana ke ka nomo ke lau vina na ma. Kau te te hea te a whiona. Kono ngā ngā e te a whai te si. Ko ia e te rei. Tūke te hea mō tōi nas. Te sino mai tātā o au te rei. Ko Sisu Klaisi. I mau nafu mā mai te te ia. Mo ia e te mau tōru. Amen.
au tuku pada ko pe ma tali o ko he ana ko wat ma o